My oga wife no be una oga wife mate. We are talking about value here. Hey, my people, eh? Una go watch vlog today, eh? My body never sweet me, eh? Reach today. E be say people really dey learn, my people. This comment dey come from one of Davido, Wizkid fan page. Dem dey let Davido dem know because of this saga wey their jealous fave wey be Wizkid, because yes, Wizkid don prove say him really dey jealous about Davido. So because of the saga, him fan page don enter, come dey compare the two women wey dey their lives. So now this fan page come start say, "My oga wife no be una oga wife mate o. We are talking about value here." My people, comment una go read today, eh? Una see this 100, 300 and something comments, abeg. After the few ones wey I get read, abeg make una visit that place. I dey very proud say people, hey, you guys are learning. Today I feel like grandma because people give them as they take deserve. Now, this commenter say, "Laugh out loud, spot the difference. Your oga own na baby mama. Our oga own na wife. Wife is a substance with immense value. Baby mama na just bolastic puppet." This I come answer am again. "Manager turn to baby machine. There are level to do this shit." "Manager turn to baby making machine. There are level to this shit." Then Sophia the baby mama come enter to defend the Wizkid baby mama. They come talk say, "Comparing a woman that has worked with people and stars like Chris Brown, Drake, Wizkid, and others to a woman that only knows how to sit at home and cook jollof rice with plenty spices. Una really funny for this media." Na person answer am. "After working with high and mighty, she ended up as baby mama." Bozai. "One day, another woman that will sit at home, cook jollof rice, will come and take position." My people, I say, I read comments for the first time. I feel like grandma wey dey teach well. Oh yes, these are right. You know, I say question, replies like this, eh? Reply like this. Make una go for una see this 300 comments. Auntie, make una go. I give una the name of this fan page. Go there, go read comments. Even sef, if you read, if you come out, you go dey proud. Say, man, Davido dem fans, Chioma dem fans, they get common sense. Imagine compare. Some even dey ask them say, if they compare mama and daughter achievement. My people, they dey ask am say, if they compare mama and daughter achievement, sotey daughter still get sense, knowing say she no suppose settle as baby mama. Mama still mumu go settle as baby mama, and you dey tag am values. People ask them questions, say, wetin you mean by value, abeg? Say you work with Wizkid, you work with Chris Brown, you work with Drake. At the end of the day, with all those pastor, you no get common sense to know say you are not supposed to settle for less. You go settle, they dey hide you, they dey beat you on top. They call a woman of a value. Oh boy, oh boy. The one wey dey sweet me, but na the one wey baby mamas, Davido baby mama go join, dey defend the. Una see as I dey laugh. The ones wey dey do baby mama, Sophia dem fans join go dey defend Wizkid. They knack them. Guys, make una go read comments. Go, they knack them. They say, you know, if they compare our oga wife, he is not the same level with una oga wife. You are talking about value. Which value? Chioma is a graduate. Chioma is a chef. Chioma is a fashion influencer. Chioma get multiple. Chioma now is the owner of a five-star restaurant. So which value again? Chioma get all class of cars, all class of bags. Chioma get boy, Chioma get girl. Chioma fine. Chioma never old. Chioma never even reach half age of the girl. She don achieve all those things. And person come out for social media, they talk about value. Person come about, they talk about value and what? How? Define value for me again. Define value. With all the achievement wey she still achieve, they don marry am, they no fit show am off. Wizkid sef dey shame to carry am waka. See the other day wey they go that thing wey they do for UK. See as Wizkid dey drag am like old woman. People come dey shout for am. Ah ah, you no know say this woman don old. He wan kill am. He wan make him fall. My people, my people, we dey here, ba. But our job here na make we dey give them sense. Make we dey give them sense. No, nobody, we no fit carry last. As long as I be blogger here, ba, we no fit carry last. So I hate mumu. I hate people wey dey mumu. I dey here make I dey give them sense. Imagine comparing a young, promising girl wey dey get am, wey dey get am in all ramifications. Chioma is getting it. Chioma did not allow herself to be used by money, by influence, by star. Chioma followed the right process where every woman wey dey this, wey get value, value, that word value. Dem no suppose use am for Wizkid baby mama, na for Chioma. Chioma follow every step wey woman wey get value dey follow. When Davido bin dey check am, she no gree. She say, "I no want to." Even Davido talk am say him bin dey ask for number. Chioma no gree, nothing, until they do thing how they suppose do. For they go marry. As in, women get, cultures get how to follow thing. Go pay bride price, marry woman, carry am come, make am your own, give am your ring. No be woman wey go dey for house. That girl, I hear say that girl that don dey pursue 65 years old. She be baby mama. They never do anything for her head. She don born three children for man wey she come out come dey cry say the man even dey beat am on top. Na person come out say him dey talk about, him dey compare value. Auntie, wetin be value? Define value for me. I talk am. If there's anybody wey we should be talking about value here, na Chioma Davido, because she's a woman wey know her worth. Chioma never reach 30 years. She don achieve everything, everything, everything wey anybody for this life suppose achieve. Jada, she don even achieve pass Jada. Today, Jada wants to be a wife, but she's not a wife yet. She's still baby mama like Sophia dem, struggling, struggling. Today, she don unfollow Wizkid. Next tomorrow, they don follow back. Today, she don, wetin Chioma do when she dey 18 years, na Jada dey do now when she dey 65 years. Na person wake up, dey talk about value, comparing value. You no know wetin be, you no know who get value between two of them. My people, I dey send una say, when I read comments and people take respond them, for the first time, I feel like grandma. I relax like this, my belle dey sweet. I say, yes, so you guys are learning well. You guys are learning well. Now, see Wizkid. Wizkid see Davido for club, waka pass. Waka pass, he no do anything, he no talk anything. Davido sef as a big boy, dey do wetin he dey do, they no even send am. Wizkid come reach house. Now, when he reach house, now he come dey tweet. Now he say, everybody dey look for me. Everybody. People dey ask, why you no tweet am? Why you no go there go ask am say they look for me? Wizkid don be Okenulo. Na only for Nulo, for social media. Now Wizkid, they don lose am again. They don hear say him been dey for psychiatric. They don lose am. Make una see, e don dey cause havoc for social media again. Now go. Wizkid wey we dey respect. I been follow dey respect that guy. Wizkid, just see am. They say, even Bible talk am say when a fool closes his mouth, he will be counted as the wise. Just see as Wizkid open mouth, they don know Wizkid. Nobody now. See as the whole social media dey shout say, man, na this person na Wizkid wey all of us love, dey respect. Na him be this one. So all those ones wey him close mouth, we been think say maybe na person dey inside. We no know say even Yul, if you dey check am now, Yul don better pass. Yul even don better comport pass Wizkid. That one, Wizkid just dey open mouth every four market days. Dey show, throw tantrum, dey show say true true him dey jealous of Davido. Then this one wey Davido papa come come out, come talk say, man, the light wey Wizkid dey use for him house, for Banana Island, for everywhere, say na him dey give am, or him follow dey give am. Na that one come make am vex, vex. Now e don enter social media again, dey cry. My people, my people, I say make I bring wetin they don dey talk about the two women. Abeg, help me for comment section. Define value between these two women. Abeg, Jada is 65 years old. Chioma is just about clocking 30. Abeg, auntie, between these two people and their achievements, who really get value? Abeg, I go meet una for comment section. Make I listen. Subscribe to my channel if you like wetin I dey do. Give me super thanks and super chat. I go.